Bueno, otra vez vamos a revisar los ruidos cardíacos, profe. 4 dedos arriba de las chifoides. Y más o menos segundo espacio intercostal. Ahora ventrículo derecho. Aquí fue la aurícula. Segundo sonido, primer sonido. Aurícula izquierda, segundo sonido. Ventrículo izquierdo, primer sonido. Ya empieza a escucharlos un poco más claros. Y como dije en el video anterior, especialmente en el lado izquierdo es donde se notan más los sonidos.